Neeb nraum tais nyiaj tais Vwj, peb sawv daws mus hais qhia koj paub. Koj tias tais nyiaj muab, hnub tais nyiaj twb qhia nws los, tais nyiaj twb hu rau nws, peb mus ua neeb kho nws. Peb yuav mus ua neeb kho. Qhov neeb no ib txwm xeev ntxub dhau ces ib txwm xeev tias yog no Maiv Nyiaj tuaj hu neb ua neeb ne, dhau kiag ces peb pab ua kom zoo, nws tsis xav yuav ces. Cov niag phauj no tsis kau yom. Tab sis mas pais ua neeb nraum, coj Yej Fav Txus pais ua neeb nraum Maiv Nyiaj no. Tsaus ntuj, txoj kev no npaum nkaus hav huab, tsis pom li. Txog ntua lub zos Phav Luam ib chim kuv coj nej mus ncig tim qab tsua no na. Tuaj tav no los tsis tau ncig na, ib tsoom me viv ncaus thiab tsoom phooj ywg. Hnub no ces peb cov dab laug thiab cov viv ncaus tuaj ntawm lub zos Phav Luam na, tuaj wb tus muam hu Maiv Nyiaj no, nkawd ib khub niam txiv twb laus laus twb muaj 60 xyoo no tseem sib nrauj na. Tus txiv mus yuav ib tug niam yau los ces tus txiv tsis hlub tus niam loj ces yuav tus niam yau los ces tus txiv nkawd sib nrauj ces nrauj tag ces ua ib thaj neeb los kho peb tus muam ntawd ces peb tuaj. Hnub kuv mam hais txoj neej neeg rau nej mloog os. Tus no yog nkawd tus ntxhais tus vauv, ces nkawd muaj ob tug tub ho, nkawd muaj ib tug ntxhais xwb na. Ces yawm yij mob mob ces ib yam tej laus hais mob no ces muab tshuaj qhwv ces yawm yij ci tsis muaj me nyuam ntxiv na yom. Ces muab tshuaj qhwv ces zoo nkaus yuav roj ntsha tsuag tsis muaj me nyuam ntxiv ces yawm yij nkawd ci muaj peb tug me nyuam xwb. Ces no tam sim no tus muam no nyob ntawm no na, wb yog es tus dab laug hlob. Tab sis lawv, kuv niam kuv txiv lawv yeej yug lawv rau leej ntxhais no ua ntej tag ces kuv tus me txiv tsev mas yog tus nim no tub hlob ntawm lawv xwb na. Ces no ces yog tus yau tag nrho lawv cov muam lawm ces rov qab yug ob tug nkauj ntxawm puag tom qab no ho yau kuv no tus txiv tsev lawv plaub kwv tij ntawd los puag tom qab no thiab. Es tuaj txog nkawd tsev na, es yawm yij tsis nyob ces tej zaum peb yuav tuaj es no kom tus muam txhob tu tu siab, nws nrog nws tus tub nyob na, nrog tus tub hlob nyob, ces yawm yij mus nrog tus tub yau nyob lawm na. Tuaj kawg. Nkawd tsis tuaj li as, nkawd tias nkawd tsis tuaj na. Ob tug no yog ob tug niam laus na, ho tus hnav ris liab no yog tus nkauj ntxawm kiag na. Ntawd yog tus nkauj ntxawm kiag. Ho tus nyob puag tim Mes Kas yog tus hlob lawv tag nrho na. Tsis los li los, los nyab. Koj niam lawv tsis los. Thaum twg mam los? Twb lawv ntes tau ces mam los. Khawb zab cov nyiaj ntsuab pem teb xa os. Koj tsis hais koj niam tias niam, koj cov nyiaj ntau los tsawg txhob muab faus rau ub rau no na. Los mus tsis tau li os. Cov ntawd los mus tsis tau li, mus tau npaum no xyoo yom nyab yom. Los kawg ces tas no kuv thaij ib tsam kuv mam tso xwb, kuv niam tau laij. Kuv thaij tus nyab zoo nkauj. Thaij cov nyab zoo nkauj no thiaj tau hluas nraug. Ntuj, kuv niam khoom nrhiav cas nws nrhiav nws xwb os. Ua hais ntawd dab laug tuaj muab yus ntaus ntshe khiav tiag. Yog, hais twb tsis hais li ntawd ntshe dab laug tuaj. Twb pom nyiam ces tuaj yuav no. ntuj. Cov no kua kab tsib lawm. Peb haus nab kuab na, peb haus kua kab tsib na. Os, hnub no haus kua kab tsib laj siab tshaj peb haus tom tab laj os. Haus kua kab tsib mas qab tiag tiag li hos. Sob no haus kua kab tsib na. Ob tug tom kawg los hluas nkauj lawm. Nrhiav tus hlub ces leej twg yuav ua tus hlub no ces muaj yuav no niam tsev no tau ncaim lub ntiaj teb no ces lam ob tug no coj mus ua niam tsev lawm. Txawj ua niam tsev kawg lauj. Yog kawg ua mov thiaj tsis muaj txha txhuav yom. Yog, ces twb thiaj cheb qab vaj tsib taug du lug yog os. Sob tom no haus kua kab tsib na. Sob tom no sob nyab pham luam lawm, nyab koj tsis haus me. Nyab tsij muab cauj ntawd haus nyab, tsij muab cauj ntawd haus, tsij haus mas yus twb khwv cog tsij haus mas. Koj zam peb ces peb ces ua du na ho. Nyab, tsij haus. Lawm, peb tsis paub faib li ces leej twg haus yam tsij los haus os. Kua kab tsib ntau tshaj plaws. Thaj nram no yog kab tsib li kab tsib na. Thaj daj tim no. Kua kab tsib no. Haus kua kab tsib no qab kawg. Lawv nej haus ces los haus na. Peb yeej tsis khoom nqa nej, nej haus ces los haus na. Haus nqaij. Loj, peb hliv tom lub tod, peb hliv tom lub thav nab kuab os. Ke tod. Nej cov tsis muaj poj niam tuaj ces nej mus ces nej na. Sob no ces haus kua kab tsib pom khawv kiag. Kuv tso hauv YouTube xwb laj xa, tso rau hauv nkawd saib nkawd mas los saib ntawd. Tso saib koj tso. Tam no ces sib nrauj tag ces yus ib leeg noj mov lauj. Txog tom no yog tub nyab na. No ces tshuav niam phauj ib leeg xwb lauj. Kav liam npib niam, xav txog thaum ub lawv tuaj muab yus nqa nqa tiaj hle tas mas yeej tu siab kawg tab sis muab xav txog yus twb los nyob nyob nws laus tas no ces yus tias nws tias nws hluas nws yeej laus kawg thiab. Nws twb tau zij yus tiaj hle tas. Muaj kwv kwv tij li tas, kwv kwv tij li tas los tseem tsis kam mus yuav, tseem tuaj nqis tsev hais thiab yom. Tej zaum nyab yeej yog ib yam yom. Xij os, txhob tu siab txhob chim na. Koj laus los kuv yeej tsis mos kiag li ces kav liam nrog tej tub tej nyab nyob xwb os na. Ua tsaug, tsaug nej cov saib thiab caum na, peb hais lus tas laus ua si xwb os. Hais txhawb tus muam lub dag zog kom es tuaj zog me ntsis, es kom noj mov qab thiab pw tsaug zog xwb na. Ua tsaug nej txhua leej txhua tus, peb sib ntsib rau toom tshiab. Yeej xav xav kom lub neej zoo kawg tab sis rau qhov tias cov nkauj nrab thiab cov nkauj nraug coob dhau ces cov txiv neej yuav tsum mus nrhiav lawv cov lawv nyiam tshaj ces lawv muab yus tso tseg los yus nyob yus. Tsaug nej txhua leej txhua tus na, peb sib ntsib rau toom tshiab na. Es Maiv Nyiaj tus niam yau ces yog tus hnav lub tsho txaij mus mus kev tom no, tus no na tus niam yau na. Cov tim no maj dhau ces nyob tim no tsav ntej os. Pem xij, nqa ib co pem xij no haus na. Kuv ces lawv qab na, pais tsev, hnub no tuaj koom es niam tuam xeev ces mus tsev na. Suab tim no ces twb los ua ntej tas. Co co lawm. Tsam no mas lab khiav tshaj plaws na yom. Tsam no cuaj hlis lug zoo nkauj tiag tiag li os. Cuaj mas hlis lug tsam no mas tshaj plaws, tseem nyob saum tsua pas the thaij duab mas ntshe zoo tiag tiag. Cua tuaj ntxiag tsis tawm lub hws li. Npaum nag hmo peb mus zov qhov tsua ib hmo, puav tsis tawm mas. Laj cov nyuam xyuas puav no peb mus, peb qw qw puav ces tsis tuaj, peb nyob nyob ntuj dub kiag peb mam los. Es tsis pom li tiag, yeej tsis pom ib tug tawm. Yeej muaj tsis puav txawj caiv os. Pab no ces peb mus tsev. Tag ntau qhov no tu yees tid lawm. Yog laib nej tas lauj. Koj nyob twj ywm os, es peb mus tsev lawm hnub peb mam rov qab tuaj dua. Peb tsis tau nrog koj hauj lwm li na, tsaus ntuj ces peb mus tsev hnub tuaj pem tsev, hnub tuaj pem tsev mas tuaj nrog qawm wb mam coj koj mus ncig ua si os. Peb mam mus nce puag saum tsua pas the saum, peb mam thaij duab puag pem peb qub zog Pham Neeb thiab Pham Maij na. Es lwm hnub koj tuaj peb mam li mus hais kwv txhiaj puag saum roob tsua pas the saud es txhob quaj, ua ib siab os. Twb yuav txog caij no.